Umunsi wose habura umuntu umwe angurire impuzu. Uno munsi naho gahemwe umugore cane ndamubarira gute? Karibu chéri, karibu. Sha, nta karibu kweri. Ko mbona ata n'isashi ufise, we vipi? Canke biri ngaha mw'isakoshi? Reka reka, ibihuzu byose nta na kimwe, nta ni Ata n'isashi ufise? Nk'abagore umenga, mw'abagore mu mutwe umenga harimwo amazi. None muri rino joro narenda yaca mpuzu, za mpuzu ndazikoroye, za mpuzu ndazikoroye, za mpuzu nziza nziza, bitanu bitanu, bibiri bibiri, za mpuzu, za mpuzu, za mpuzu, za mpuzu, za mpuzu, za mpuzu. Abuze amahera yarishe. Za mpuzu, za mpuzu, za mpuzu, za mpuzu, ngo none umpe makeyi. Zana hiyo reka. Turaye. Ntabwo gahusha. Papa. Kubera Kadini. wishimiye imeze ko Hey. None nina. Oya, yo yaraserewe ushobora ngaho. Oya, ni nziza, niyo style yayo. Uri umunsi wose uhere ata mpuzu nimwe ndandaje. Nigera zari impuzu nziza nziza kweri. Mama, abantu ntibakibona kabisa. Ampera yaragiye. Sha, numva ndushe no kuroha kabisa. Umunsi wose habura umuntu umwe angurire impuzu. Ya. Uno munsi naho gahemwe umugore cane ndamubarira gute? Ko nabuze na ration, niriwe ntariye, ndabura n'umukiriya n'umwe, ndabona n'uwo novuma mpombesha ko ngo ampe n'500 ngo nigurire n'igitumbura. N'umugore gasha nawe ndamubwira gute? Asha, ndabona urudandazwa ni hatari kabisa, rwanse kabisa. N'umunsi w'umugore asha sindamukira. Reka ntahe ndabe aho nakira, nta kundi. Bebasha ko hageze aya masaha umugabo ataravye, uyu munsi kweri turaburara. Ahubwo rero ndatoye imitwe. Shaka ngende kw'ibutike mbe ndikopesha kugira ngo mbe ndateka, je ndazi ko ataza agaragara vraiment. Nibaza ko aza kuyariha niyashika. Kuko n'ubundi ndabona kweri tuburara. Hageze zino saha ataraza. Gusa nibaza ko yarose. Araza kumpereza amafaranga niyashika. Niyo mitwe ntoyi. Ahubwo numva shashira. Karibu chéri. Karibu. Sha, nta karibu kweri. Ko mbona ata n'isashi ufise, we vipi se? Nagohereye kabisa. Canke biri ngaha mw'isakoshi? Reka reka, ibihuzu byose asha nta na kimwe, nta n'iki. Ata n'isashi ufise? Numva nabuze n'umuntu Mw'isakoshi basi. N'abambaza baraba. Aho rero nta nimwe wagurishije. Uko wazijanye niko zigarukanye. Numva ndushe kabisa. Nagenewe ntariye kabisa. Aho wiri ubusa. Asha, nenda kubesha. Umuzigo ko nawutwaye nuko Basi tuza ko amahera umenga ari mu bitaro kabisa, umenga amahera yarazimiye. Uyu munsi no turara. Iyi minsi kabisa imeze nabi kabisa. Nta basi wari kubura ugerageza ukaronkana n'500 basi. None nawe zifate ugende udandaze nawe. Singizo. None nawe udandaze uzana ayo mahera. Kako ntakoze. Oya nukuri, none uyu munsi tuza kurarira iki basi? Urashusha amazi, tumwe amazi, ushiremwo umunyu tukoroge, none gashaka. Shabona ubuzima Tugire gute? ndabona ni hatari kweri. Ukwihangana nyine. Biragoye kwihanganira. Nukuri ntako ntakoze. Urazi ko tugize iminsi tutafungura neza ngo Oya, nta na amahera. kimwe chéri, nta na kimwe, nta na kimwe. Uno munsi byanse, ejo uragerageza. Sibyo? Ubuzima kweri wapi. Bwihanganire, uno munsi byanse, ejo uragerageza. Nubasi uyu munsi ubona tuza kurara gute? Turasenga Imana turyame. Turasenga Imana turyame. Ibisigaye nabyo tubiragize umukama. Nukuri ntako ntagize. N'abambaza baraba, emwe hamwe bavuga ati uraronka n'uwuhombeshako. Nta n'umwe. Birava bigenda gute? Basi ntaco, reka ndagutegurira amazi uje koga. Natanu natanu. Yego. Uje koga. Nawe undi bwo jewe byase kabisa. Nta bundi buhinga. Rero ngomba jewe nje kuraba uko vyogenda. Uyu munsi urazinduye ko ugiye kare none? Nanje gusatira ndabe yuko uno munsi aho ndonka n'abakiriya na bakeya. Baba rero amafaranga y'i ration ntuza kwirirwa ubusa. Ndagusigire. Amafaranga y'i ration. Nk'abagore umenga, mw'abagore mu mutwe umenga harimwo amazi. None muri rino joro narenda yaca. None kwirirwa iki? Ejo none uko nashitse ntiwabonye ko atanijyana nawe. Basi urabona nk'ejo mw'ijoro twaraye tudafunguye, nta n'icayi, nta twirirwa ubusa kandi. None uri kunsambahera muri kino gitondo, urazi ko twararanye, none naraye ndayacura, nagira amahera urayarondera hama akaboneka. Oya. Wowe None basi je naje kwicwa n'inzara ngaha muri uru rugo rwawe? Ndiga je sinaje kwicwa n'inzara nawe None kubera je nariye. Papa. None jewe nariye. Fungura. Jewe nariye none. Nukuri je numva nshonje, dusubira kandi kwirirwa ubusa. Mbere Raba ukuntu basi wiyaranje, nta mugabo abura amafaranga. None ndaguhe zino mpuzu bari duteka hamuto. Oya, nawe amenga nturi umugabo. Je yimenyereye abagabo ata amafaranga babura, mugabo nyene nta n'ijana. Abagabo rero ni mashini ikora amahera. Oya, nukuri nta mugabo abura amafaranga nkuko kwiwawe. We namba utari umugabo. Umviriza, je ngiye gushakisha. Uri umugabo Sivyo? wa hehe? Ngiye gushakisha, je nawe ufate Nawe zingahe? urasarisha. Ufate zingahe? None basi nta nawe wigeze wiyaranja kugira ngo turonke na makeya basi yo kugira ngo turonke ration? Umviriza, ihangane none bizohera. Oya, nukuri. Kandi natwe duheruka mu rubanza iyo urongoye Je urabona. sinaje kwicwa n'inzara hano nani, je sinaje kwicwa n'inzara. Umviriza, nyumviriza. Shaka gufungura, none uca mbaho gute? Umviriza, urazi naje naco ndakuryana ndose, igisuguri turagisangira. Oya. Ndose ikijumbu turagisangira. Vya misi yose guma ngo nihangane, nihangane, je numva narambiwe, narambiwe. None ushaka ngire gute? Nukuri je vyandambiye. Guma wihanganye. Oya, je nobura nisubira muhira. Burya Wowe igiti c'umugisha kurongora ata Cama amafaranga c'umugisha. ata na hamwe uriko urakura amafaranga, wari kubura ubireka. Ubu rero uratanguye kumbwira ko nari kuba ndabireka, none ndatanguye Ubireka, uzana kuntera ibibazo. Umviriza. Umwanya wose uzana kuntera ibibazo. Umviriza, umviriza mukundira, reka gutwarwa n'ishavu, reka gutwarwa n'ishavu, reka gutwarwa n'ishavu. Ihangane uno munsi. Iminsi yose Uno munsi birago wihangane, ha. Umviriza, nyumviriza. Yangaha ata amafaranga usigiye. None ndagusigira. None nk'ubu jewe ndayakura, none je nanje ndayakura. Umviriza, ihangane. Numva nshonje. Ahubwo unasengere, hari igihe nogera nkagira umugisha uno munsi bikagenda neza. Oya. Sibyo? Ibyo utaroze Jewe uno uza munsi. gusanga nigiriye. Oya, nimba ufise iyo uja agenda, jewe gusa ico nokubwira coco, wokwihangana ugategereza, kuko ibintu umuntu ari ku kazi Imana irahezagira, no munsi biranka ejo Nk'ubu basi bigakunda. Ejo rero nizeye neza ko natwe no kwikopesha kuri butike, nibaza kuza kuzizanye, no nk'ubu usanga ntagiye Umviriza, fata kukopesha. ideni basi Zari tuzoriha. kugenda Fata ideni tuzoriha, nawe ntiwizeye Imana. Nk'ubu ushobora kwizigira kuza kuza uyazanye, ukaca ugaruka kandi kwa kundi. None we ntusenga, nta kwizera ugira? Uno munsi biranka, ejo bigakunda. Oya, ndega no gusenga atabikorwa nyene. None sindi ku kazi, singiye ku kazi, waba kumpezagira unjana imivumo untukagura, nawe wumva vyotera imbere Na gute? makeya. Wumva vyotera imbere gute? Yaba warusigiye na makeya basi. Usigarana undugikana n'imyidogo, wumva vyotera imbere gute? Genda urondere. Zaba usanga ahubwo ari Genda uri urondere gusa umenye ko usize shonje. Zaba usanga ari uri kurangogera. Genda urondere gusa umenye ko usize shonje. Ihangane Ngira mukunzi. biraza gukunda, gusa nyene ko uzi kwiyaranja basi nk'umuntu w'umugabo. Imana niyo nkuru. Wiyaranje nk'umuntu w'umugabo, apana kuza ngo urumva ngo nabuze nyene, ukaza nyene utaha ata n'ikintu na kimwe. None jewe simba nkeneye amahera, simba siyo mba ngiye kurondera. Sawa. Sawa mukunzi, nta gucapfura. Bayi basogera umugisha. Sivyo? Sigara amahoro. Ego. Ibisigaye Imana irabikora. Sawa, gira akazi keza. Yego. Eh.